Ma lausa mõtlesin, mida rääkida. See oli 1970, kui Andrew Lloyd Webber ja Tim Rice, Jesus Christ Superstar, nagu esimest korda albumina välja tuli. Broadwayl oli ta 71 ja film oli 73. Ja ma arvan, et siin kuskil vist korrus allpool on üks minu portree. Ja see portree sündis nii, et üliõpilane Nagel ütles, et istu nüüd siin, ma annan sulle kuulata. Panin kõrvak klapid pähe ja see sama Jesus Christ Superstar seal siis oli. Ja tegi siis nii-öelda koolitööd. Nagu ta rõhutas, eesmärk ei ole tabada sarnasust, eesmärk on teha lihtsalt portree. Ja ega ta väga sarnane ei ole ka. See kõik toimus Tõnismäel, kus Lemmi tookord elas. Ja Tõnismäega on seotud ka üks tema töö ja see on 25 aastat hiljem. See on Vaikelu pronksiööga, mida siin vist ei ole, aga see on vaade tema aknast Aljošale ja see on päris tugev töö minu arvates peale seda, kui need pronksiöö sündmused olid juhtunud. Siis ma mõtlesin Lemmi peale eile õhtul, kui Jaan Valsiner, päris tuntud psühholoog, kes oma elu, nii-öelda teadlase elu on veetnud Ameerikas ja igal pool mujal, oli Black Drumis. Ta noitab, et Valsineri kandidaadi töö, mille ta Eestis tegi, see oli nägude ja näoilmete tuvastamismehanismid. Ja see Valsiner muuhulgas rääkis niisugust juttu, et kirjanikud ja kunstnikud, nad on kindlasti psühholoogid. Aga psühholoogid enamasti ei ole kirjanikud ega kunstnikud või nad ei ole selleks lihtsalt võimelised. See tähendab, et jut nagu veeres sinnapoole, et kirjaniku ja kunstniku üldistusvõime ja inimeste kõnetamisvõime peab omama mingisuguseid psühholoogi võimeid, et see nagu välja tuleks, et see nagu kunst üldsegi oleks. Lemmi puhul ma trüksin välja tema teoste nimekirja. Tõmbasin osa sealt alla. Need on liiga palju, mis ma olen alla joonid, aga ma mõned ütlen. No näiteks, nõrk helendus täielikus pimeduses on täis valgus. Tõstja ja kübernetiline kivi. Võtke elut, mis võtta annab ja pange tagasi. Vaikelu haluga. 1, 2, 3 lendab tuhke tolm. 25 aastat tagasi tegid ta mõnda niisugused tööd. Suur sõda, sügis Baltikumis, Via Baltica sügis, veel üks Via Baltica ja Vene transiit. Ma tahan öelda, et see nimekiri tema töödest näitab seda, et need tööd, ütleme nii, on vähe isevärki pealkirjadega ja juu kõnetavad inimesi ka vähe isevärki moel. Liitsin nad kokku ka. Selles nimekirjas on 159 tööd, jagad 5 aasta 10, mille jooksul nüüd on tehtud, keskmine on 32. Jagad 10, 3,2 tööd aastas. Noh, muidugi see nimekiri pole täiuslik, aga see näitab seda, et ta töötas, ütleme siis niimoodi, keskendunult, aeglaselt ja äärmiselt teadaatliku inimesena. Olen ma kuulnud teda ütlemas, et mina panen töösse 100 tšauli, aga võt see mees 2. Noh, hoidad ühekord ka selliseid emotsionaalsemaid ütlemisi.
Lemmi kohta võib-olla veel nii palju, et me reisisime koos ja tal on nendest ekspeditsioonidest, eriti Tšuksima ekspeditsioonist, terve rida maastiku maale, mis selles mõttes on jahmatavad, et väga oskas maastike ka maalida. Kui tema teosid nagu muidu vaadata, siis see tundub nagu üllatav olema, et kas siis see ka välja tuleb, aga tuleb väga hästi välja. Nendest Tšuksima ekspeditsioonil ma tema matustel meenutsin ühte seika. Ja see oli see, et lõputuid lennukeid oodates aeg oli tühi ja juua oli meil palju. Ja korra ma siis nagu püüdsin initseerida, et mis me siin nii sama joriseme, et arutame, kellele meeldib ema, kellele tütar. See diskussioon, te kujutate ette, Lemmisugusele mehele sobis suurepäraselt. Ta oli üks esimesi, kes sukeldus ja omas väga palju arvamusi, kas siis ema või tütar. Selle samal ekspeditsioonil, ma ei mäleta, kas samal õhkul on mingis teises situatsioonis oli juttu, et vaad su maalid ja see sinine, mis sinine siis on? Sinise toon on väga palju ja Lemmi ütles, et see sinine on veini sinine, kui vein oleks sinine. Nüüd ma räägiks veel Vaisinerist. Ei lõhtu seda saadet vaadates, ma teadsin, et ma pean siin täna rääkima, tekivad ikka seosed. Ja Vaisiner rääkis, et on mõisted, üldistused ja on üleüldistatud mõisted. Üleüldistatud mõisted on näiteks need, ta ei näite humanist või väärtus. See tähendab, et humanist kitsamas mõttes me saame aru, mis ta on, aga laiemas mõttes tõesti see vajub nii laiaks. Ja samamoodi võiks öelda, et kunstnik ja kunst on ju mõnes mõttes üleüldistatud mõiste, kui mõelda, et kunst ja kunstnik on see, kes võtab pintsli, maalib ühe maali, ilusa maali, võt see on kunst. Aga kaasaegne kunst on muidugi hoopis midagi muud. Ja ma arvan, et Lemmi oma töödega oli üks neid, kes sellest traditsioonilisest kunsti mõistest sinna üleüldistuse poole nagu liikus. Ja teine asi, ma olen viimasel ajal mulle meeldinud selline vaatenurk, mida võiks öelda aegustus. Sellel ajal, kus kõik vilgub ekraani peal, oma aeglustus ja pikem vaade millegisse erilise tähenduse. Ja see sama Vaisiner rääkis enda vaatenurgast, et kui me kõik armastame big datat ja suurte andmete pealt mingid üldistusi teha, siis tegelik väärtus ja tegelik võlu võib olla pisikestes andmetes või väga pisikestes andmetes. Te näite ka. Ja näide oli nii, et tal oli doktorant üks naisterahvas, kes oli naisõiguslane ja sugude võrdõiguslikkuse patrioot. Ja tema tütar ütles, et värvi mul küüned ära, ema siis värvis ja poeg ütles, et värvi mul ka. Ja hakkas siis pojal ka värvima, jõudis neljanda sõrmeni ja siis enam ei värvi. Ja sõnaga vaatamata sellele nii-öelda võrgõiguslikusele, et ta sisemus ütles, et midagi siin ikkagi ei lähe. Ja aru saadab, et sellest võib teha väga suuri järeldusi. Ja ma arvangi, et kui nüüd neid Lemmi maale vaadata, siis ühtepidi on ta mees, kes on tegelenud selle üleüldistuse ja teatud arusaadava asja laiemaks viimisega. Ja teisipidi, kui neid vaadata, siis seda detaili või ütleme, seda pisikest asja sealt otsida, kasub kindlasti, kui seda teete, ma arvan, me kõik leiame seal midagi oma jaoks vägagi palju. Aitäh!
Küsin võib-olla keerulise küsimus, aga enne, kui rahvas läheb teele selle näitusega nagu tutvust tegema, kas teil endal mõni töö siin praegu vaadates hakkas kuidagi uuesti elama või mida te tahaksite kindlasti rõhutada, et külastajad vaataksid natuke suurema huviga? Ma ei ole nii vaadanud, et ma julgeks nagu praegu millegile osutada, aga mõned tööd, mida ma siin nägin ja mis mulle endale tuttavad on, siis aru saadavalt uues keskkonnas, uues olukorras nad mängivad teist moodi. Tasub süveneda ja uurida asja lihtsalt. Aitäh! Aga nüüd me paluksime teil siis teha töödega tutvust. Nagu ma eelpool mainisin, kahel korrusel, et te saate liftiga sõita ka 10. korrusele ja minna vaatama ka sinna töid. Neil oli paar ettekane. Selge. Siin viskiklubi president Toomas Tiire.